Komradın Nikolay Tretyakov adına liţeyindä aşçılar her gün eni menü hazırlêêrlar. Büün uşaklar idilär sütlü kaşa, ekmek saa yayınnan hem peenirlän. Beşinci klasın üürenicileri Aleksandr hem Yuliya söledilär, ani her gün iyerlär okulda. Bän beenerim imää kartof mancası hem içmää sok. Bän her gün imäk zalasına gelerim, çünkü datlı imekleri hazırlêêrlar. Bizdä becerikli aşçılar. Tatlı hoşaf bizä kaynadêrlar. Liţeydä hepsi datlı. En pek severim imää kaşayı çaylan. Menüyü diiştirmesinnär, herbir imäk tatlı. Kaliteli imäk en önemli faktor, angısı belli eder uşakların saalıını, üürenmäk proţesi kuvedi hem energiyayı alêr. Ama besli hem faydalı imeklär verer saalık hem haves bütün günä. Evlatlar taa eni bilgileri kablederlär. Bän beenerim stolovada imää, bizä vererlär pek islää kaşayı, o yanınnan. O pek datlı, bän onu pek beenerim. Hem bän beenerim içmää kakao hem kefir. Besli hem datlı imekleri iyeriz. Bizä deyni her gün hazırlêêrlar türlü-türlü imekleri. 2022-ci yılda çıktı karar imäk kurallarını birinci klaslardan dördüncü klaslaradan üüseltmää 10 leydän 13 leyädän. O beterä, ki malların paaları kalktı. Beşinci klaslardan 12-ci klaslaradan eski kurallara görä uşaklar iyeceklär. Мы видим тенденцию роста цен, поэтому и выходили с инициативой, чтобы повысился норматив. Göreriz, ani bitki vakıtlar paalar kalkêr, onuştan da çıktık tekliflän eski imäk kurallarını kaldırsınnar. 10 ley 80 bani bu menüyä etişmäzdi. Şindi biz gözlederiz, lääzım olarsa neysä eni koyacez, beki meyva ekleyecez. Ожидаем, если у нас будет необходимость дополнительно добавить что-то, мы добавим в виде фруктов. İmäk menüsünün kurmasının kurallarına görä, uzmannar lääzım esaba alsınnar malların kalitesini hem beslemäk paycazlarını. Hergünkü menüdä lääzım olsun taa çok zarzavat, meyva, süt malları hem belli ki yaanı. Te ne lääzım evlatların saalıklı büümesinä deyni. Biz imekleri her türlü yapêrız. Bizdä разно, türlü-türlü imeklär, salatalar, içmää bizdä pek разнообразный. Naşta, plaçinta gagauzski yapêrız onnara, deste yapêrız, zapekanka yapêrız onnara, povidlo. Taa naşta, arnautka gagauzski, kstati, iyer uşaklar bulgur. Nu, 700 kişinin dä var, islää dä var, prosto, nicä söleyim, nicä evdä. Birisi iyer hepsini, birisi yarım brakêr. Nu, super, pek islää iyerlär uşaklar. Gagauziya tek dolay Moldovada, neredä okullarda hem liţeylerdä hepsi uşakları doyurêrlar. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.